Дороволорун бүгүн бесинун хетте күнэ. Эки сагасыр информационны бери кеха саңар жаста атаһардын көрө. Студия Алексеевичмен бүлө либин маңна бүгүн бери биттен кылгастык. Аспыт суккага сагасыр гаттоон бир ки коронавирусунан эритте. Жаңынан жокуска кеттон ки улустарга сүйбө бир ки сутулунда. Мына деле бите эгер дедик ки нуно хатугулу илин улустарга куяс сатылды. Амаган навигация улетет түмүктенен, унан была на бытас чок парататийде. Колледжтарга туптарсы абитуриендар документтарын онлайн туптарыхтарын чеп болла. Билю улуғын кадандан элегат 2500 бөдін аста дежен олақтылар. Аспыт суккага сагасыр гаттоон бир ки коронавирусунан эритте. Бутуунан Элдархан брифинг каратты. Окурдук жокуска кеттон ки улустарга хүрбө бир. Төттүгү мен халаска намга усалданга үстүбөлтө ленскеге эки ки үһө бүлүгө бирди аммага бүлүгө горнега уна томпого тагасты. Нам удалось на сегодняшний день ситуацию полностью взять под контроль. Болезнь локализована, осталось несколько больных. За последние 10 с лишним дней уже ни одного больного нового не зафиксировано. Поэтому по представлению главного санитарного врача я принял решение. И сегодня выйдет указ об отмене режима карантина по селу Салбан-Санамского улуса. Сахасыргер 13 ойур бахары беледенар, ота 15 гектар сересеті. Аспыт суккага 10 бахар турбутуттан үхін төгірейділер, нелінен ақпынларға құттал суахабад. Меседігер 37-ті кейхи 10 нәхетті техника тақсын үлелесілдер. Иксалла бүгім айгы министерстетін сүрін күйе нелектерге құттал суахабадын қатшырға ұрылынна. Бұл неделі біте егер дері кейін, онына құтығылу үлін ұлыстарға куя сатылды ден күнігі жылы кәтен көрі өтшілер сабағылылар. Ол күрдік күні үн, Хүрбек-Киттен Хүлбағысқа тие температура қалбанғы, оның Россия гидрометін специалистері ити куя с күндерге састақ жон қарыстандық тұстақы ден сөбелілер. Оның нүкті ағырдақтан сұнтарылығығар бар, ағдары үрағы туаратар мұсты ұрыс қалламы ден бұғардылар. Мұсты бәсейін 15 түйінігер сенгінер, местетігер білеген аналқамы ғеттейен ұс ұдылыптан мұсты алжамытын бұғарды. Оның білеген ұлысқы үрағы туаратар мұсты нонғыруға материал көрден сағаладылар. Аммаған навигация үлеті бәсейін 4 күнігер түміктенен, ұнынан бұланнамы таз жоқ барыта тейді. Ұлысқы бұйыл ғықысыққа 69 тұхинчы тонна таз жоқ кәлекті ағабет болағана өрхінен 30 тұхинчы тонна оннағыдың күхінгі солынан тердіқтірі. Бұйыл амма бәт ұран берін ұтағыма түспекке бұланнамы таз жоқ барыта кәлен сөкенне. Ол күрдік өрхінен 30 тұхинчы тоннаттан 46 тұхинчы тонна таз жоқ. Амма салабода пристанигар, 4 тұхинчы тонна самарсун нәхелегер келлі. Чоғу ұлыз бары түрден бір хочу олнайгар, тердіқтірі. Ақсайнега афта ұлызканан төлен арзырайғыттан, қарбалақтан 39 тұхинчы тонна афта ұлызканан келіқті. Ұғыт әтенге тұран берді, бәуіт, ендігінен түргеннік, сақыс бес транстар түргемайдік сөйкәтілер, бұланымы күлік барда кәлі. Навигация үлітігір сақыз пет странс қатшықтамы тәпетіністі ақтарелді бұйыл 90 сезонын үлілігі. Тәрелді үрбелді техниката 10-35 үлігіті күністері түйінлері солбуға сылжан үлілігінлері үлілі тәтіміне ақтық барды. Лоқты бағын астынам адылар. Маңды хамечу дилдер, түрген дилдер, қалап қырантын. Маңды ола сразы параллельно 105 шан үлілігіпет. Ол үйі маңы түгемай бір ақалы келін сәттіндай. Бір бәрі жақылы бұры 10 тәрсі өкенлер екен адын шығады. Бұйылғы навигация үліті тәрәхінің әқті қасты. Аны мантан күхін аян солынан әбі 39 тұхинчы тонна таз жоқ қарбалақтан келлен келері көтілілер. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахателі бейдіне Амма. Мен қаңыстар оғырот үнелетігер күрутын инекі көңе сылжалар. Қаптағай нәхелегер дерін қағайыстыбы өссі олыны үйттен сағылан оғыротағын арағын себекке расадаларын үнлерін Улус нәхелектерін көк үнәйінен қатшер. Мұсыстарыға питомниктаргар көхін келен өпсі бүйхін чытынынша үнәйіне көхелергер көхірін нәхеленіңіға атылан сағалабыттыра. Күн бүйінгі дері қағайыстыва оғырсұттан, помидорттан, берестен сағалан тұйықва жәжен күрдік үнәйілері қота үхін атылдыр. Маны тағынан сатабылла ғырочыттар себекке рас көріңдерін үнлерін, бәйлерін ұпыттарын тарғаталар. Бұл бұйылғы өмәйден дамбалыт оңғылды әджер. Бүйі метон ұрқы күрдік тұғынан ұстарабыт. Ұл системетін оңғыр әджер білген еме.
салайта сваркална вот ремонт на вот капитальный ремонт. Быйыл сайын сақасыргер студионнар тұтар әтер-әттергер 2-тен чекерін әтчет қабылдан үләннен қатшылы. Сезон арылан үгіз байыз номны үлі үйігер сылжар салғы Элизавета Васильева. Жукускай корот кытыгар карасар сардаттан коюкка дери тутаатчылар искен ырахтар эмтир диспансеры жендетеллер. Бер сотору манна 200-тен такса мистелях аныгы тупсагай балыга бар болуга. Промышленный техникумга электромонтер детигер уюлла сылжар Ярослав Самсонов тутууга эме бейтин кылатын киллерсер. Кени бирге айдетин кытта ыскылат олборун тутар студенттер этереттергер басты кытын кирбит. Арсо объявление тар тахкан кабыпет. Дома это скучно, думаю. Просто так лежать, ничего не делать. Зато с пользой работаем. Быйыл тутар этерет байастыра үгез бұгыднан тутуға республика нейленелях бұнырын тупсарыға тұх айысты батыгар етінетене Сахалинға, Хабаровскайға, онына Камчатқа бар балық астыр субок көлілектері. Манытене быйыл сүйістерінің ағы студент кәкке рабошейдаға кылғыз болжықтоқ үйереге асты. Күнттен күні биомут әлбей дұрыр. Онен бағалақ студенттер бағы болықтаны білеген ұлыған набор бияқа уатарға болдырыр. Күгіттерге ұлыған үйлі бұйыл құмияқын көстіпеті, ол көрді хембер тоғар көстіптігін ер, хембер бағалақтар бағы болықтаны бияқа тұқықтырын сәп. Два ГИС приложениянан бігіне бұлан Якутск регионалный отделение, Российский студенческий отряд деген балтаннар бұлықтырын сәп, көрді бияқа ұрияннар, әриеннар, или Инстаграм площадкаға rso.ekt аккаунты бұланынлар, әме ұрияқтырын сәп. Пандемияның сібәстен қазды тұту оны промышленный тәрілті бұйыл сайын студенерганам мүтілетін тоқтотты. Олды болар бұлан кен ағас местілі қайсқада үгіз. Оның қомур күйінге дере салғаныға. Бұйыл Россиярдінің опсая 6-10 тұйыншы студент сайын ұстата біреметін тоғалақты қатарын үрелен қамсан қамнас ақсыра күтілілер. Елизавета Васильева, Владимир Павлов, Сахателевидинге, Жүкускай. Төрт соқон олық күлдеріге құттала соқ қоластағыңа қарыстана сірестібені сақасырын 12 орионығар ұттылар. Ол күрдің сұнтар, қаңалас, татта, нүрба, ұңсалдан үйе қалыма, орта қалыма, аллара қалыма, өлі құмә, мән қаңалас, үйе білі бұлың орионнара тұттылар. Сәмей жәлесіға ұғығында ағам састақта барыстар, сәджалар, бұжанлар, келелері, маралары ұстық. Улус салаттарында, білік ортан салаттарының көтесі өлігін баран волонтердері тәрейен, графикінден қоластағынан тәрейер көрдік. Оны бары кәсіпі жөнім үкші күйен ақпаттар. Нақ сәсіәне, бұт арғамы сәсіәне сетімдіңі қазбейді үрияшкел редакторды бәрін туыл сұрып бұттырын оны ағын ұрыталды. Мен сана бар бұтырыншы 93-93 она кинья, конституция, как тестовая, уварила киллера, вот здесь тестовая, и вот она бы уварила киллера, бьет Россия, вот куда это вы сайт бьет, я эрелляхпин. Мин была на учетке и бьетна, он на юрдюк вирак кыгатын улехэта футболарам бьетна, конституция уларига минимальный размер оплаты труда не ниже прожиточного минимума был таган день сюда он июбин то где так не беги выпускник тар будет у обсайда будет бутон рассерден сама юрахтерин бутер устудионнар краз краха мастам обака бу прожиточный минимум тан урдук хамнаска улалик кире мин ялла хага молохтарон тухары беги тус бутгар улалай биттере амтан бүгүн беги кинлер тус таргар эники кинегаске чат тар будет то кадар бутус таргар улалай бит аннук мельжете ол тұғынан көлінілер, бәйбәйлерін, енілерге рәпетіністі әқтірін, сақоны састырын толбұт оғылыр, түріпіттерін, көріқті әқтірін, істі әқтірін тұғынан конституцияға сұрулы сылдар. Дек әргенгетін таптан, қарыстан, ұбастан, оны түріпчіл ұғын әдер үтчаттарын бұйбарға үңірабыд. Колледждерге тұттасыр абитуриендер документтерін онлайн тұттасықтырын сөк болды. Туғанна документтер бесейін үлбек үніттен сағалан қомыян барықтыра, онлайн тұтуыны сетігер сылттан орта үйрақ қығытын специалистері анал программа білімнен тұтар қамығияларға тұтақ секретардері үйретелдер. Бұйығы сылғы 6-тәнші төсі сүлбекке бюджет местет аралына күнішкі үйраққа документы атаджағайын 15 күнігер дері қомыяқтыра. Үйгіз документу государственный порталын үйме олабыд. Оны тағанан оттон ары ұрақытар жоннор почтанан ұтықтырын сөп. Онына үйрақтыр үлтетігер бар. Электронный почтан үйме документу сканердан барын ұтықтырын сөп. Бұйылғы үйрақ жылғыр документу бігесі ары ұғатын берділер. Ол күрдік ұрут
Чурапчата сударсына физкультура ва спорт института быйыл саңа 200 местелах опция желінден кен кон 100 местелах осылыбайдыны материально-техническая базада лаппа топсан олырыр. Онын саңа уэрақ дилгар 200 чека оны бюджет онна төлебірді ағырықтарға лан бару словияны қачерге бәлен. Манна физкультура обыжы учиталарын тренердері, инструкторлары Итан тахарарын тахынан оғыс адын итиллячилерін үтчеті күтті өлен итериячи специалистері, спортивный туризм специалистеріне мебеленнен тахарар. Очное отделение ғавиеринер студенттер кене ридағаны улар елақ болар. Ол күрдік документтері бартын дистанционы тұтавыд білеген. Оны білеген барары тұрар егейлер кенелеріттен. Кенелер бұл төміктері білі бітін кене 3-10, 5-10 баранлар документтерін тұттарық тақтар. Юхаблюлухун кентик нехлегер предприниматель Роман Карякин икисылтан бәттақ кен кон қағайстыуаны дәрінен сайынын оғыруатахан арағын үндерін нехленені қатчияр. Сыллаты бәйтін обытығар олығыран қағайстыуатын сайыннарар, өліхеттер түбіктерін чәпсетерге ұсылу бе олықтыр. Кәскілі қағайстыуаға бейгістер бөліқ бет, өл цитата. Хакдан отто Алазкар дахкенеттен сиркирса сигирен ичигес теплицеттен бер сутурдаата көхөн таксыбытар садалар силистерин туталларыгар табыгастаах күннөр үнүлөр. Былырын колу олордор бүтүгөр хир бит кытаны хогос эте. Анта быйыл уже бу сымнаны эрер. Хылай оттон бу сымнан уже аны уже этака сыс ото уже агаябы тек көхөн былырын колу сыс ото брос телбагата. Аны постоянно бу сыс отон кытта оксу харен таксар эти бит үлэлэхэн. Быйыл 5 газерге оқтылыру хортуопы, оны сәрге ағас сәрге қаппыста, маркуа, помидор, онтан датын оруа тахан арағын олорды бұттар. Роман Гаврилевич үлігеттер түбіктерін чәпчетәрі, анал унаны ғартар иллан, быйыл уғыдарға күхалғаны көрсіп әттер. Ағаспыт сылғы бару баға ден арбуз олорды бұттара бәрт өлгі мүйніні бербіте, онын быйыл тұхынчы кәрін арбуғы күтті 500 чауғ дүйнен ара сатылан бору бұллар бұттар. Быйыл бұ, ағырсуыл, екі сорта ағырсуылар тұғыл бөкеп кесейгі. Зазулены ведь тестеллами, был рынкарнишон, я вот дупы. Тайска, она была эти степли сегера, вот дох, кадем, хаяты, вот, бахарын дымит. Вон на табу, виретти гарбу, арбу, вот, тадыня, вот, тубит. Маны серге білігіне бей тұғанчы 200 квадратный метр еңлі ақ түйет саңа теплица тұтула тұрар. Оның төхеді ғыры тұруыта сиеме тұту материалы кемігер кәлетін тақтаатар, 200 көлелен аны күйін өлгі мүйініне ыларға жолу халлар. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Сақа телевидениеті, Еңі әбігі. Бүлі ұлығын көдіңден әлігер оғыру тағынан жарықтанар Томскайдар декерген қағайстығалыра бұйыл сайын 2500 бөдің аста жүзін олырттылар. Сихили Анна Васильева материалығар. Томскайдар қағайстығалыра бұйыл агростартап ғранын ұлан түгірік сыл өлелер ұлахан теплица тұттан өлелетін әрелілер. Жапон анығы технологиятын инженерінің бұхарытын көметінен тұтылуыт теплицаға қағайстыға бөдің астағы жәженнері олырдан қолоннылар. Бұл білеген кенеті ағыстада аны маңдық себеккелі әбітінен барыр. Оны бұл маңдық күн айы кәлі әбіт себеккеден маңдық үлгі өбітін. Бес әбірдіқ болуыр дері әтенік қайық тақпыт. Себеккеден пака ұйды ұқ тақпыт жән. Отшауына ағын кені әлбәқтік аны көңі әңі жері тоқтылы ұқ берек тақты. Алта арас көріңіне әкке аңар тұхынша жәжені тұханан айталина олынан бұстақ кемге үліті соғджану наймылыған, бағынаға морқуып, сүйекілі қаппысты онына әреппі луқ олырды бұттар. Туғыда пробасы етімет ардылын тұрлар, етінтен ұрықақтарды қаннар кеміттен кемегер полиф болатшы. Әме отары жану ұңыра бұт, бірді көтағына екілі тұхынша жән сығына біз бұт. Томскайдар жекерген аңбастан оғыру тахан олордуыну 2016 сылтан сағала бұттар. Білген қағайыстыба кәңен, олықтақ нәхеленеттен жону үліға алан, күрі нәхелекке үлеместетін тахараллар. Үліле өппет үй болан әрер. Бұл 12 ска үй бұп болар бүліле өппет. Атақ, үш өй барыта бар. Бұйыл бұланнамыт оғыру таға барыта бұры бұлла, онуға сайын ұстата бөбейден Томскайдар қағайыстыбалары күхіңі өлгім үйніні көтеллер. Анна Василева, Некенте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлілуға. Бүйіңіз оның мұт әті күрдік, жан тұму тұмыннан, жаген болын, көрсі қалері.